Ges i bob dim posib gan fy rhieni. Roedden nhw'n dyddiau da. Ond chi'n gwybod y peth mwyaf gwerthfawr ges i? Y Gymraeg. Gartref o'n i'n siarad Cymraeg. Ac mae hynny wedi fy helpu gyda phopeth. Bywyd, ysgol a gwaith. A nawr dwi'n dad. Gymryd cyfle gorau i map i hefyd. Dwi'n mhartad ddim yn siarad Cymraeg. Felly fi sy'n siarad Cymraeg gyda hyn. I roi'r cyfle gorau i'ch plant, rhowch y Gymraeg. Anrheg am byth.